Good morning, good norok nugi man kana ang taon ni bagay tini balok kalam tong norok thumbnail ni title nugi sem kang tini taon ni bagay thang tong tini ka ang interview ni bagay thang tong agot tolabo tabu kisala mo hinjan norok nai don yang boksa soya kari pulang hete pacha ang video no was kadi norong support nango tabu ang norok support ke chang te kusuko kai manai hai diba norok pulang no naikangge comment khadi ta share kai kachung tabuk sabai ka akul tolao ikoro naiji borobos tang nok saima kana mojong boros sabai ka kachung tabuk aro gate par khan thang tong tong tabuk bike bai naiji gari bus sibang traffic jam go alo chung family norok naiji yang asun dawo akasno ke video jago sagate ke machaka rogan mukhang nungmanai naitebo ikaro traffic yar bothak de time pe hada tar ma bathangnai video no loya tui khino na ko ngobi ko khata bung lama kau busu buka tong top kai ko kai ko na tiam bai chakate nok nogang awat kami tjak awat kami ge do jahe metlang na ma jene metlang di ke bolo kana hemet nong ya ko le ta kaswo ya kana rok rang rang kono se chok ta se mane sai en ba so ta mo tjak hemet te jalong ya andara mo tjak jumbai kini tini interview no lajak na jene ro em baksar sak ang tonggo chung boka chalogo hang kolo kachak nati bus kya bose o chagar bothaka tabuk chagar bothanai sicha naitini ke chung chobo jaga bono gada chung o no ko chung tabi no kane tamachik bobo saka o aro no tabi no kyo chung jamang lajak chung jamang ke chung thane abo ek chung hamna bagai aro kisa no bidu sutik no kang no no bakoni naidi am bisu kosta karo bidu pong ang semicam bolo video khacho na ran support kari adi no gang sa che ke biching hokka chung tar biching habu chung thangnai to thangla jak chung tin jona mo siu busan hadara tai me hodol busani aro thangmalai mai tang sulai da chung kala chung sawana tani mung kan du tala sa chung kai tong ekala ni chung thangla jak tabu chung aro buthake akone chungnai hai office time borok phai ko bacha chapaka nari aron ko ongka chap chap kai tarane sapai khainai chung tabo aro boy khlajak haji khuji kena tong tong salaka iko moko bisingo interview na bagi tuno rating lajak kagos rok tuya ko lajak arpoi ko tar khasga ang pinu pol kolai hang bayang or peke dokumen jama nai check habe jama khana diko totono ready bahat jaga seng yang bayre sma tong suo arpore bisingo interview na bai bisingo mokharo tin dokumen check yo apone songta he bisingo khana sin siran namok lake chung aro helmet okaro tete mokai ko naji to ready na jak sobo jaro bas bisingo amoko bung khui bising khajak kachake bayre kota apore bong pore chongkolni ge naitani bahai matong rok comment khadi rok pomari kana agot lawa supervisor ni junggobe planet tet ni chung thajak aiko ko chung tari be kokka no algo chung thnai tabu chung no thanga ko ni ngonai no ang interview success no ka tabuk ko nadi tongo tabuk kicha mumbai puno kana no ajaga no aro rajani mangli puno bagai nadi karo moja jar sabai anek oi ko asiko rok nukha no ke kana thanga ne mano natina video por sau raja bai rani ne mo semen comment khadi rok comment bising te amon semenai rok thau bisman challenge sabo aji garo soy jak ada soy akoni no kono punok tongo comment khadi raja bai mara ne mo tom no je semenai bono samana abo comment khadi aji no kusu na chawa chini kar chala gini bo agra samane titi edisium